Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum. Koromaa niŋ forimoo bee, m be ali bee kontoŋ. Dabo Live maata fo YouTube ko honto koseŋ. M be ali kontoŋ na, ali baadiŋ meŋ ka duma kaɲi. M be ali bee tentu la, m be ali bee jayi, beŋ Gambia fo diaspora. M be duwaa la moo bee kayiroo la. Beŋ Gambia fo diaspora, musu kafunkee, dindiŋ keebaa, moo wo moo kiliŋ kiliŋ na too niŋ a jamu niŋ ɲimmaa la. YouTube koolu bee kontoŋ na. N na duwaa foloo, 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 m be duwaa la Pa Ousainou ye. M be duwaa la kafoo dinkaŋolu bee, m be duwaa la banku diŋolu bee. Pa Ousainou taata Atlanta, a niŋ a la balaa moolu, m be duwaa la i taata kayira. Alamaa ye mitinoo dati, bismillahi rahmani rahim, i ye a kuŋ fo alhamdulillahi rabbil alamin. I muru naŋ kayiroo kaŋ, a koolaa ye ke bankoo ye kayira ti. Alamaa a koolaa ke bee kayira kiilaa horomoo to. M be duwaa la kafoo moo bee. M be duwaa la mitinoo, Alamaa a koolaa bee ke kayira baa ti kiilaa horomoo kaŋ. I la kayira, i muru naŋ kayira kiilaa horomoo kaŋ. M be duwaa la siima baa, aniŋ jari kende baa, aniŋ harijee firiŋ baa, aniŋ mantaa baa, aniŋ bankoo ɲiŋ, aniŋ wala dindiŋolu bee la kiilaa horomoo kaŋ. M be duwaa la moo bee kayiroo la. M be duwaa banku diŋ kendoolu ye, aniŋ UDP dinkoolu bee, aniŋ baadiŋ Gambiyanoolu bee. Aniŋ Gambia fo diaspora, Alamaa ali m bee saabu ɲimmaa la. Alamaa kayiroo sabati la m bee, Alamaa tebeŋo ka meŋ beŋ teema, Alamaa ali wo sabati la kiilaa horomoo to. Alamaa mansakundaa meŋ ɲaato, Alamaa ali a buruka kiilaa horomoo to. NPP mansakundaa, Ala subhanahu wa taala mansakalankee, Alamaa ali a buruka. Alamaa UDP mansakundaa, Alamaa ali a sabatindi kiilaa horomoo to. M be duwaa la banku diŋolu bee, m be duwaa la banku diŋolu bee kayiroo la. Alamaa m bee soto kayiroo la, neemoo niŋ tankoo sutura, Alamaa wo dii m bee la kiilaa horomoo kaŋ. NPP mansakundaa meŋ ɲaato, Alamaa ali a buruka, Ala ka kayiri ke kiilaa horomoo kaŋ. A siira ɲaa wo ɲaa, fara mansakundaa ali ye a buruka ɲaameŋ, Alamaa ali ye buruka wo ɲaama kiilaa horomoo kaŋ. Yoo, m be ali bee tentu la, m be ali bee jayi la, m be duwaa la kafu dinkoo moo bee. Yoo, ŋa bee kontoŋ kayiroo kono. Beŋ Gambiyano fo Gambia banta la. Musu kafunkee, dindiŋ keebaa, m be duwaa la moo bee kayiroo la, Alamaa bankoo faa la kayiroo, Alamaa UDP mansakundaa, Alamaa ali a sabatindi kiilaa horomoo. Yoo, m be ali bee tentu la, m be ali bee jayi la. Foromoo dinkoo moo bee. Musu kafunkee, dindiŋ keebaa. M be duwaa la UDP koolu bee, m be duwaa la kayiroo la, m be UDP, UDP tanoo bee. Moo le fele bankoo la, m be duwaa la ali bee kayiroo la. M be ali tentu la baa la, m be ali jayi la, ali baadiŋ meŋ ka duma kaɲi ti. Ŋa ali bee kontoŋ dimaasi luŋ soomandaa la. M be duwaa la Pa Ousainou ye. I taata kayira Atlanta, i taata kayiroo meŋ na jee, Alamaa kayiroo timma la. Alamaa ye muru ɲaa soomandi soona ɲaa la, a koolaa ye ke bankoo kayira ti kiilaa horomoo to. M be ali tentu la, m be ali bee jayi la. Atlantankoolu fanaŋ m be ali kontoŋ na, m be ali tentu la, m be ali jayi la, m be ali niŋ baara baake, baake, baake. Ali jaati sii. Ɲiŋ ne mu banku diyaa ti. M be ali kontoŋ na baake Atlantankoolu, ŋa ali bee kontoŋ Amerikankoolu, ŋa ali bee tontoŋ, ŋa ali tentu, ŋa ali jayi, musu kafunkee, dindiŋ keebaa, moo meŋ be a bee tenteema. Yoo, m be ali kontoŋ na baake, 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 m be a fo ali bee ko ali tiiɲaŋ, ali wulaara, ali saama, ali soomandaa. Ŋa duwaa la moo bee kayiroo kaŋ. Assalamu alaikum, UDP forumoo moolu bee, ali baadiŋ Ibrahima Sane le ka diyaamu, General Ibrahima Sane. Kunuŋ suutoo la, ŋa Ramsi la audio kumoo meŋ lamoyi, ŋa a jaabi. Bari a tara suwo kuuta, kumoo doolu be n kono, m maŋ i bee fo noo. Bari m be patiyo diŋo bee daani la, m be patiyo diŋo bee daani la. Ali a jaabi, niŋ meŋ si a jaabi noo, bari moo kana n neŋ. She's a mother, she's a auntie, she is a sister and also a friend. Bari a ye kumoo meŋ fo as a politician, a ye kumoo meŋ fo, a be ntelu nondi kaŋ ne ka patiyo doo kuu ka wo seneyandi, anduŋ n te wo taa la, n te wo taa la de. So m be patiyo diŋo bee daani la meŋ na, moo wo moo lafita ka a jaabi, moo kana i stop a jaabi. I be a jaabi la le, bari i kana a neŋ. Politikoo, nendiroo is out of politics. So moo kana a neŋ, bari kuu kiliŋ wo be koyiriŋ n ma le. NPP nkoolu be soto la mennu ye a loŋ ko i be audio dadaa la, i be tara Ramsi neŋ la. Ka a sembe UDP nkoolu la, ali kana i danku, ali taa ali la haajoo la. Bari moo wo moo ye kumoo soto, i lafita a la niŋ kumoo jaabi la meŋ na, a jaabi. Kana hani i lamoyi moo la, a jaabi. Haa. Moo wo moo ye audio lamoyi, i la jaabiri te a soto jee, i si a jaabi noo kumakaŋ na, i fanaŋ ye a jaabi. Bari i kana neŋ, please. M be moo bee daani la wo la. Bari ŋa a loŋ ne ko NPP nkoolu be a daa muta la, ka a neni, ka a kii, ate le tara a janjaŋ la, i ye a fo UDP nkoolu le be Ramsey neni kaŋ. No, ntelu te a neni la. Because hani a keta lookuŋ kiliŋ ti, a tarata n kono le. Niŋ a ye meŋ ke, n te ɲina la wo la de. Ntelu buka ɲina moo la kunuŋ na de. Niŋ a ye dumaŋ, niŋ ate be ntelu ɲina kaŋ ntelu la, ŋa ɲiŋ maa meŋ ke a ye. Ntelu te ɲina la niŋ a ye hani tili kiliŋ. Niŋ moo kafuta i ma, wo tili kiliŋ a ye feŋ ne ŋaniye. Haa. Fo a jawumaa to, fo a kendoo, moo too be Ala le bulu. Haa. Bari m be meŋ fo la wo le mu ɲiŋ ti ko, moo wo moo si a jaabi, ali a jaabi, ali a la kumoo jaabi. Because kuma loŋ meŋ ye a loŋ ko ka ntelu nondi le mu, anduŋ ite be kafoo le kono, i be diyaŋ ka kafu mennu la ɲaatonkoo ko, biti ko, biroo doolu bi jee wolu be labaŋ na naaroolu le bulu ɲiŋ bankoo kaŋ. Ite taata wo kuŋ, i ko i ka kafoo doolu la dooyaa wo kafoo ye. Mba i ka kumakaŋ fayi kafoo doo le kaŋ wo kafoo ye. N ka a fo le niŋ meŋ bota ntelu kuŋ, taa i bi taa daameŋ i ye right soto i ye kampaaɲoo ke. And it's your right. I la ɲantoo le mu puru daameŋ diyaata i ye tara jee. Bari niŋ i ye beroo fayi n ma, m be newo fayi la i ma le. Niŋ i ye beroo fayi ntelu ma, m be newo fayi la i ma le, m be a murundi la i ma le. Haa. N te compromise la wo la. Because biriŋ m maŋ masankoto, m be struggle kaŋ ɲiŋ bankoo. Ramsey be nuŋ APRC le. A naata kafu Assa Touré ma, waati meŋ a be ke la ambassador ti Malaysia, wo tuma a be Assa Touré le koto. A naata naa wo ɲaa la a sawunta ka naa UDP. I noo sawunta bii, a bota ntelu kuŋ. A bota dulaa doo, taata dulaa doo, a bota dulaa doo, a naa ntelu kuŋ. A be daameŋ a ye tara jee, a la right le mu. Bari n te soŋ na fanaŋ ka tara ntelu la kafoo noŋ la. We are not going to compromise that. A keta moo wo moo ti. Haa. So m be n na kumoo jindi la meŋ na, ŋa ɲiŋ fo le n ko Ousainou i laata meŋ la, i be bo la i koto le. Bari m maŋ a loŋ i ka ɲiŋ muta noo ɲaadii le, i ka a muta noo ɲaadii, i ka a feel ɲaadii le. Ka laa moo la baake, a ye naa bo i koto. Waatoo doo la wo ka m miira i la koto. Bari ŋa a loŋ ne ko, i ye Kuraanoo le foloo karaŋ, i ye Ala le foloo karaŋ, janniŋ i ka tubaabu karaŋ ke. I ye londoo soto Kuraanoo siloo la, i niŋ duniyaa londoo fanaŋ siiriŋ soto. Kaatu bankoo kaŋ, moo la londi tiiyaata Ousainou santo. M maŋ a fo moo maŋ londoo, bari moo la londi tiiyaata a ye santo luwaa la fannaa. So m be meŋ fo la UDP nkoolu ye, wo le mu ali ŋantewo sita ye bambaŋ. Ali taa hadiisoolu karaŋ, ali kiilaa la taarikoo karaŋ. Ali ye wo karaŋ, ali ka jiki la tee la. Ali a loŋ ko kiilaa ye kele jamaa le ke. Fo keloo futata a faŋ ma, ye fataroo duŋ, a taata keloo ke puru ka ɲiŋ diinoo sabatindi, ka tooɲaa le sabatindi. Woto tooɲaa kele la, ite ye a miira Ala be a sooneeyandi la ite bulu le. Ate, a be koleyaa la le fo i ye jiki la tee. Bari laa Ala la, niŋ i ye Ala muta, kana feŋ kote muta. Haa, Ala muta, kana feŋ muta. I ye a jiibee a be meŋ ke la. Haa. M be n na kumoo jindi la meŋ na, wo le mu Siyaatoŋ chapter moolu, ali abaraka. Ŋa n na daaliŋ je jee le, Aja Rohi Malik Lo. Ŋa party leader faŋ je jee le Siyaatoŋ, aduŋ i ko Mayor Bensouda fanaŋ be paree kaŋ ne ka i dantu Siyaatoŋ la kumandiroo la. Ali be yamfa la chairman Yankuba Dabo ma le, ŋa ali la leetaroo soto le. Bari ate te maa bee noo la ɲiŋ siloo, saabu la bulu detoo kamma, a bota naŋ taamoo la saayiŋ ne, dookuu jamaalu be a bulu, mennu ɲanta ka ke. A bulu be deteriŋ wolu le la foloo, ka wolu siyoolu sukka West Coast kono. Wo le keta taama kuwaa break taa la foloo dumandiŋ. Bari m bee be ali fee le, aniŋ m be ali wish la beŋo janjaŋ kayiroo kono, kiilaa horomoo niŋ a barikoo kamma. Ŋa a jiki fanaŋ ko, itelu dalita rekootoo le break la. Anduŋ ɲiŋ doo fanaŋ a kana tereŋ de. I be rekootoo break la le. Rekootoo meŋ semboo be wara la. M be patiyo diŋo bee kontoŋ na. Ali niŋ ali baadimmaa le mu, ali teerimaa Ibrahima Sane, the famous Tiyasene Mandinko. M baadiŋ Gambiyanolu, n na kotenke, ko leŋ ne fonko kuntuma. M be ali daani la Ala niŋ kiilaa, baadiŋ Gambiyanolu. Baroo meŋ Gambiya diŋolu, a meŋ kanu, a meŋ Gambiyanolu kanu, a meŋ Gambiya fanaŋ wati, Mansa Nunu kendente. So, nte be a fo la le ko, Gambiya, ali ŋa ɲoo kanu. Ali kana konnantiyaa ndammaa teema. Ali kana naafuloo jiibee. Ali kana self interest jiibee. Ali kana baloo jiibee, ali ŋa bankoo jiibee. Ali ŋa ɲiŋ diŋolu jiibee, aniŋ Mamadu, aniŋ Momoro la sooma, ali ŋa wolu jiibee, Gambiya diŋolu. Nte be ɲiŋ ne fo la ali ye. Ali ŋa n buloo dii ɲoo la, n te politiki ti. Ali ŋa n buloo dii ɲoo la. Ŋa wo fo lawyer Martin ne baŋ. Ŋa wo la kuma kantaŋ fo, a ko a to bina ate kana coalition. Yaa ɲiŋ parti fuuriŋolu, parti fuuriŋolu, wolu mu parti fuuriŋolu le ti. Sumaila Ceesay ye a loo jaŋ ne, bari kantaŋ parti. Bii ali, lawyer Martin, ate maŋ a fo kumoo loŋ, a maŋ a ke kuwo loŋ, a ka meŋ fo a maŋ a loŋ. Ate lawyer, ate ka karanta le, bari a maŋ a loŋ meŋ be keriŋ. A ye partiyo loo a faŋ ye, a niŋ jumaa be coalition ke la, kaatu population aniŋ Senegal. Parti baa meŋ ka Sonko parti ti. Ɲiŋ parti diŋo bee laata wo le kamma. Bari i te soŋ na wo la. Haa, i te soŋ, because konnanteyaa be sondomoo le kono. Haasidiyaa be sondomoo kono, aniŋ jawuyaa be sondomoo kono. Haa, i te soŋ na wo la. Pour i la United Democratic Party kaŋ. Because wo le mu the biggest party ti Gambia so far. Bari i te wo ke la, so lawyer Martin, ite niŋ jumaa be coalition ke la, naafiki parti, naafiki coalition. Ite niŋ jumaa be a ke la, fo i niŋ doyi. Ite niŋ doyi, alitolu le mu naafikolu ti bankoo kaŋ, especially doyi. Doyi kaŋ, wolu meŋ ka parti ti, wolu mu football teamolu. Doyi. Doyi mu clubolu. Doyi meŋ ka parti ti. Doyi saayimmaa, doyi mu, hani duŋ to doyi mu clubolu. Sako saayimmaa. Doyi saayimmaa mu clubolu. So, lawyer Martin ka meŋ fo, kuma kuntaŋo la kalita a la, a maŋ a loŋ a ka meŋ fo. A ka meŋ fo, a maŋ a kala ɲaa loŋ, a maŋ a fo kumoo loŋ. Ite parti doo, ite niŋ moo le coalition ke. Bari United Democratic Party, niŋ i be lawuda, i be loo le fayin. So, m be a daani na, m be banku diŋolu bee daani na. Ala ye a niŋ fi sabilillah, pour que banku diŋolu daani, ali ŋa buloo dii ɲoo la. N na bankoo dookuu. Ali ŋa ɲoo dii ŋa na bankoo dookuu, wo le kummaata. Ŋa ɲoo kanu. Gambia, ntolu le ka futuu ɲoo ye, ntolu le ka ɲoo baadee, ntolu le ka taa ɲoo la kuliyo la, ntolu le ka futuu ɲoo ye. Niŋ i taata Serekunda, siyo bee barandiŋo be Serekunda, nte Gambia bankoo kaŋ. Dulaa Manjaa kunda, Seereeri kunda, Tukuloor kunda, Mandinka kunda, Fula kunda, Fuwa kunda, Sarakule kunda, Tilibonko kunda. A bee barandiŋo be Bariŋ kunda. A bee barandiŋo be Serekunda. So woto, m baadiŋ Gambiyanolu, ali ŋa politikoo laa jee, ŋa n na bankoo kanu. Ŋa n na bankoo kanu, ŋa n na bankoo bondi Firawuna la Haamaana moolu bulu. That's the best solution. Haa, nte be a daani na wo le la, ŋa n na bankoo kanu. Gambia, ntolu le taa mu Gambia ti. Moo faa te a ti Gambia ti, moo baa te a ti Gambia ti. Wo le ye a tinna ŋa bankoo bondi ɲiŋ kaafiroolu bulu. Ɲiŋ mu sooninkeewolu le ti. Ɲiŋ te misilima ti. Ɲiŋ mu banku diŋ kuruŋolu le ti. Wo si meŋ laa Ala la, meŋ laa Ala la, meŋ laa kiilaa la, i laata naafuloo dammaa la aniŋ seetaanoo. I maŋ tara dookuu kaŋ Ala ye de. I be dookuu kaŋ seetaanoo le ye, seetaanoo. Haa, so m be moo bee daani na, Ala ye a niŋ kiilaa, ali ŋa buloo dii ɲoo la. Ŋa kana Gambia bondi. Wo si ɲaa Gambia kasaarata already. Kuraŋ te keeriŋ, feŋ te keeriŋ, jaari kindaa maŋ soto. Moo be faa kaŋ luŋ wo luŋ, suutoo tiliŋ. Baadiŋ Gambiyanolu. Woto m be a daani na Ala ye a niŋ kiilaa ye. Ali ŋa ɲoo kanu. Ŋa ɲoo kanu, ŋa dammaa le, ntolu le mu baa kiliŋ faa kiliŋo ti. Ŋa n na bankoo bondi kaafiroolu bulu. Haa. Nduŋ wolu be ke la, inshallahu rabbi. Barrow maŋ sekunda, Barrow maŋ sekunda, Barrow ye a loŋ ko a te kata la, Barrow te kata la. Barrow maŋ sekunda baŋ? No, a te kata la, a te win na, impossible. Meŋ ye wo 2021, wo te wo 2026. A te wo kuu la. A te wo kuu la. So m be duwaa la moo bee kayiroo la. M be duwaa la Pa Ousainou Nkuna Darboe ye. Mennu taata Atlanta, i taata Kayra, Alamaa ye bindoo dati bisimillahi rahmani rahim, i ye a kumfaa alhamdulillahi rabbil alamin, i ye muna Gambia bankoo kaŋ Kayra, wolu luwo ye tee. Niŋ airport naa, fo suwo kono, jaatoo ye tee, Gambiyanolu ye, duniyaa ye tee. Haa. Ŋa a benduŋ. Haa, from Atlanta airport ye faa tep hadamadiŋolu la. I be a loŋ na ko, United Democratic Party, kumun samarun duma. Haa, m be a tentu la, m be a jayi la, m be Foronto bee kontoŋ na, m be duwaa la moo bee kayiroo la, Alamaa n na bankoo faa la kayiroo la. Alamaa sabarindi fula, Alamaa kafari kele, mennu banta jee ko, Alamaa liima kele, Alamaa kafari, Alamaa sonja kan Firdaus daale, niŋ bee, Alamaa n taa i taa jamfaloo ɲoo la. Alamaa Firdaus daale bee. Mennu fanaŋ be siloo kaŋ, Alamaa i bee siloo ɲoo la fure kayiroo kono. Mennu dunta wula, mennu dunta Europe, Alamaa kayiti kuwo sooneyaa i bee, dookuu kuwo sooneyaa i bee. Mennu be Gambia, Alamaa baluu ɲaa sooneyaa m bee. M be ali bee tentu la, sabarindi fuloo fanaŋ Alamaa kafari kele. La duniyaa alikiyaama Alamaa la sooneyaa m bee, Alamaa n na bankoo faa la kayiroo la. Alamaa tenkuŋ sabatoo, tenkuŋ niŋ kayiroo Alamaa sabati n na bankoo kaŋ. Alamaa NPP maŋ sekunda, Alamaa ali ŋa i buruka, ali ka kayira ke, Alamaa ali ye kasaara, Alamaa basi ko m be diŋo ŋaniyo meŋ ti Alamaa ali wo sabatindi n ye kiilaa horomoo kamma. M be ali bee tentu la, m be ali bee jayi la, m be duwaa la moolu bee kayiroo la, m be a fo la assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Sinjaa ɲiŋ ko ite ye meŋ ke wo jawaata, ite ye meŋ ke wo jawaata, ite ye kuu jawoo le ke. Ite moo maŋ a loŋ ite niŋ Sidi, ite niŋ wo ɲee jaloo. Mennu daa deemaa dammaa le wo loŋ. I ye wolu sendi a kaŋ. Mennu laa teema, a dammaa le wo loŋ. Maa bii station doolu meŋ be jee, meŋ ye a loŋ ko i naata jee, i be tuyaa, i ye meŋ fo ɲiŋ ye, maa i be ko fo wolu ye, wa ke tara jee le, Sidi Njaay. I ye jaloo ɲiŋ, ɲiŋ jaloo meŋ ye attaque député buŋo to. Ɲiŋ jali baa. I ye meŋ attaque. Muŋ ne ye a député doolu mennu buka naa jee? Wo ministre doolu mennu buka naa jee? Muŋ ne ye a i buka fo wolu fanaŋ ye? Bari kuu le be a teema. Kuu le be jee, niŋ i ye kuu je, kuu la saabu, kuu le be a teema. Sidi Njaay. Moolu hadamadiŋo to maŋ ke diniŋ ti. Niŋ i ye a je i be a attaque la, kuu le be jee. Parce que i maŋ a fo ɲiŋ doolu ye de. Haa. Niŋ i ye a ministre mennu ka naa jee, niŋ wa ke tara jee le. Député ka mennu attaque, i be a fo le de. I buka wolu aussi, muŋ ne Barrow barindiŋo meŋ be ɲaata diyaamoo jee, muŋ ne i maŋ a fo i ye? I maŋ a fo a ye tooɲaa fo. Barrow barindiŋo meŋ naata jee. Muŋ ne i maŋ tooɲaa fo i ye? Wo musoo ɲiŋ. Meŋ maata na sanda maafeŋolu. Muŋ ne i maŋ a fo i ye? Moo jamaa jamaa mennu naata jee, muŋ ne i maŋ a fo wolu ye? Bari kuu le be niŋ Ɲine Jaloo teema. Ɲine Jaloo, Sidi Njaay, Sidi Njaay te kuu kende ke la. Kuu kende te wo ke noo la, Sidi Njaay. Wo si kuu jawoo meŋ ke, wo le si a kuu kendoo ti. I la wo nte me support a kaŋ bii, me support a kaŋ ke fo. Haa. I meŋ kuu kende ke jee, meŋ be Ɲine Jaloo teema. I faŋo la loŋ a la. Kuu le be a teema. Wo ne i be a attaque la. Muŋ ne i maŋ wo doolu attaque? Wo ministre doolu mennu ka naa jee, muŋ ne i buka i attaque, niŋ wa ke tara jee le? I meŋ beteyaa, n duŋ te beteyaa la fanaŋ. Nte me support a kaŋ de. Député, comme député meŋ ne support la faŋ. Nte a fo i ye, Sidi Njaay. Muŋ ne i ye meŋ ke ɲiŋ Hamadu Ba la? Haa, ɲiŋ jeli Hamadu Ba la. Muŋ ne député meŋ, ministre meŋ naata jee, muŋ ne i buka fanaŋ personal attaque, muŋ ne i buka fanaŋ attaque? So it's something behind, it's something behind, something, feŋ ne be a teema. Niŋ i be a attaque la, feŋ ne be a teema. Hey, nte maŋ ke diniŋ ti. Kuu le be a teema, Sidi Njaay. Woto n baadiŋ Gambiyanoolu, ali ŋa n na bankoo kanu. N be a daani Ala niŋ kiilaa ye, Gambia. N be a daani Ala niŋ kiilaa ye, ali ŋa n na bankoo sooraa le. Bankudiŋolu be taa baa kono luŋ wo luŋ, i be faa la luŋ wo luŋ. Jaata kendeyaa maŋ soti bankoo kaŋ, jii maŋ soti bankoo kaŋ, i be moolu naafuloo suuɲaa la. Bankudiŋolu be toora kaŋ luŋ wo luŋ, feŋo daa be jawyaa la. Ŋa ɲee saamoo je ko dalasi 300, ɲee saamoo, ɲee muru 3, ɲee saamoo, 350, 300. Saayiŋ niŋ i ye maani bootoo saŋ, meŋ ka laa maanoo kaŋ, wo le faŋ ka siyaa maani bootoo ti siiɲaa 20. Alhamdulillahi rabbi. Dimbaa tiyo, ite be ke la ɲaadii? I be moolu la naafuloo bee suuɲaa, ali ɲaa be Gambia, Gambia be kasaara kaŋ, ali ɲaa be Gambia be moo toora kaŋ, doobaa be bataa kaŋ. Niŋ i taata China, meŋ feŋ feŋ demand jee, niŋ a maŋ ke State House aniŋ siloo, State House aniŋ siloo. Gambia duŋ fo ntolu buka, ali ŋa tooɲaa fo Gambia diŋolu. Gambia, ali ŋa tooɲaa fo niŋ Ala ye diyaa. Ali ŋa tooɲaa fo niŋ Ala ye diyaa. Niŋ n maŋ tooɲaa sabati n na bankoo kaŋ, n na bankoo be kasaara la le. Ali ŋa faniyaa buru kaŋ tooɲaa. Woto ali ŋa n na bankoo kanu, Gambia diŋolu, ali ŋa n na bankoo kanu. Ali ŋa bo ɲiŋ NPP bala, niŋ i naata i maani ke kodoo dii ali la, ali la kodoo domo, ali kana kadoo fayi. N ko, atolu bolonkonkoolu, aniŋ atolu ɲaaminankoolu, niŋ kaleeroo faŋo naata, i ye kaleeroo baa dii ali la, kaleeroo, muŋ na feŋ ke kaleeroo kono. I ye kaleeroo baa dii, saayiŋ i lee, i ye feŋ a lee, i naata a lee ali la baŋ. Biriŋ i ye kadoo soto ali bulu, i kaɲeta, i feeta ali sii. I ye ali kanu baŋ, bari kadoo faŋo bi naa, kadoo faŋo bi naa, fila bi naa. I be wo le, i be ɲuŋ naŋ kaleeroo baa, Maimuna Balde. Maimuna Balde be a enjoy kaŋ. Atolu be faa kaŋ. Faatoo mu dankatoo le ti baŋ. Maimuna Balde be a enjoy kaŋ. Aniŋ a dimbaalu, aniŋ a kee, aniŋ a dimbaalu, i be a enjoy kaŋ 24/7. Aniŋ i la koridaa, aniŋ a diŋolu be a enjoy la. I be dudu kondo simaŋ daa sama, atolu be faa kaŋ, atolu maŋ feŋ soto. So atolu be wo bataa bula la wo nonsense kono. Atolu be bula la wo bataa kono. Atolu be wo ɲinto nootitoo kono. Jaata kendeyaa maŋ soto Gambia bankoo kaŋ. Kuraŋo be keriŋ Gambia bankoo kaŋ. Jii kuwo maŋ soto. Adama Barrow taata China, hani meŋ feŋ demand, wolu ye muŋ. State House, State House, State House. Lopitaanoo State House. Lopitaanoo be faŋ kundaa la, Royal Victoria Hospital, feŋ te jee. Banjul lopitaani baa, feŋ te jee. Ite ko State House, China, China. A meŋ feŋ de, i maŋ a je ɲiŋ dindiŋ baa furuta le. A la soojaa baa bee bo la, i maŋ a je wo le ye a tinna beeyaa ko, a la soojaa baa bo la, a be soojaa bee bo la Gambia bankoo kaŋ, a be duŋ State House fo Gambia bankoo kaŋ. I maŋ a je wo le ke, i maŋ a je kodi baa doo, kuraŋo le ye a maa, kijafara saasaa le ye a maa, sumaa kuraŋo ye a maa. A ye i buloo kodi baa karaŋ kono. I ye a muta ko, siseeroo moo ye a bula jiyo kono, i te a londi jii tiloo la. Ɲiŋ diŋolu le baa furuta. Billahi wallahi tallahi. Ɲiŋ diŋolu le baa furuta. Kumun Samaroŋ Jumak, a be koyi la le. Niŋ i ye a tolu ye meŋ loŋ, i faa te jee saayiŋ. I maŋ a je Embalo be wo bankoo bula la le. Wo bankoo dii la le. Bari ite, i be i force kaŋ Barrow, i be i force kaŋ, i be a fo loo, loo, loo. Barrow, billahi wallahi. Bari i te kana la faŋ. Inshallahu Rabbi. I te kana la, a maŋ possible i ye kana, Barrow. I te kana la. Because haraamoo ye i taa le, a ye i kunuŋ ne. Aniŋ Seedy Njie. Seedy Njie meŋ ke fo député diŋo, i niŋ ɲiŋ teema. N ko député faŋo meŋ ye support la faŋ. Parce que n naata Soroba yaa, Soroba, Ebrima Soroba, i niŋ baara. Ebrima Soroba, i niŋ baara, i be dookuwo meŋ na, i niŋ baara baake. UDP lafaa. Baawo Ousainou Darboe ye case meŋ na, i be a kaŋ ne, n duŋ i be kutukali kaŋ la a kaŋ ne, ŋa i tentu, ŋa i jayi, Soroba, Alamaa Ala ye i joo, Alamaa Ala ye jawolu koroyandi i la, Ala niŋ sawolo ye jawolu ma, Soroba, Ebrima Soroba, i niŋ baara. Fula foroo le mu ti, i maŋ ke fula joŋ ti. I buka haakoo fayi naa ali ye a naŋ, Modou Saba ɲolu doolu. Aniŋ Sirifo Mbalo ɲolu doolu, Seku Mbalo ɲolu doolu, Dou Sano ɲolu doolu. I maŋ ke wo ti. I mu fula foroo le ti. Fo Law lem baŋ, fo Laali lem baŋ, Law, Lamin Silla ye meŋ fo, n baadiŋ Gambiyanoolu, n baadiŋ UDP-nkoolu, n baadiŋ diaspora, n baadiŋ Gambiyanoolu, meŋ be Gambia, meŋ be diaspora. Lamin Silla ye meŋ fo, komeŋ Soroba ka motoo taayi, Allahu Taala la keroo, ŋa motoo taayi, ŋa motoo taayi, ŋa motoo taayi, pour a la fansuŋ motoo. Pour a kana taa motoo la saayiŋ, a ye sayikiloo le ɲiniŋ. Pour a niŋ a bi taa, a niŋ moolu ye taa. Law, i ye meŋ ke, niŋ i ye a fulanjaŋ, i la kurutoo be a sikka la kolomoo la, Law. Ite jondiŋ joŋ, fula joŋ, ite meŋ fennoo meŋ, meŋ ka naafikiyaa, ite faŋo la moolu ka a fo ite mu naafikoo le ti. I faŋo la NPP-nkoo le, i niŋ faŋo la region keeyamaalu le faŋo fo, niŋ faŋo la keeyamaalu faŋo ye fo, i tuloo butoo ye a moyi. A ko ite Law i be naafikiyaa dammaa le niŋ moo teema, wo naafikiyaa wo le samba hijoo to. I la kodoo meŋ samba hijoo to. Ite la kodoo meŋ faŋo la jahannama diŋ, haraamu kodoo le mu. A maŋ i muta. I be naa faŋo bee kunto. Alaaji Fonko faŋ ka i kunto ɲaameŋ. I si a loŋ deeseto diŋolu. Ɲiŋ wolu bo meŋ mu deesetoo kono. Jamaa ye a loŋ ko, booroo booroo ɲoo be deesetoo kono. Law, i ye meŋ ke Soroba la, niŋ i ye a fulanjaŋ, Law, i be Gambia diŋolu ko jele ko tiloo. I be i buutee la, i la kurutoo be a sikka la bukoo la. I be a sikka la dokoo la, a te baayi la. Ite meŋ feŋ loŋ, i meŋ feŋ na feŋ loŋ, ali be malubaliyaa la tiɲaa, komo i Barrow ka a le ko haa, niŋ ali meŋ be ali kooma, niŋ UDP ye ali maa, n be ali kooma. Bari nte buka moo maa, ate le ye moolu maa kaŋ, niŋ ali ye moolu maa, saayiŋ, do or die, meŋ be ke la, wo le be ke la. N be i buutee la fo i la kurutoo ye a sikka kolomoo la, a te baayi la. Gambia diŋolu, we stand, we are ready, we are doing, we don't, n te taa kooma, no retreat, no surrender, no retreat, no surrender. Niŋ ali ko meŋ mu wo le, niŋ ali ko faa ŋa faa, niŋ ali ko baluu ŋa baluu, baluu luŋo le saayaa buka ke, saayaa luŋo le baluu te keeriŋ. Ate wo ka maa ɲaadii le? Ite Law, de fula joŋ, i meŋ feŋ noo la saatoo kono, i meŋ buke noo la saatoo kono. Ite feŋ noo la saatoo kono. I meŋ feŋ noo la saatoo kono, moo taata la saatoo to, ite meŋ buke noo. Ite meŋ feŋ noo. Haa? Moo naata la saatoo to, a be taa jee le bii, a taa jee sooma. A la saatoo moo la kumandi. Ite meŋ feŋ loŋ, niŋ a maŋ ke naafikiyaa niŋ wuliyaa fo ti, aniŋ jaahiliyaa. Ebrima Soroba, ŋa i tentu, ŋa i jayi, Alamaa Ala ye jawolu korondi i la, Alamaa ye sawoo ke i la kiilaa horomoo kaŋ. Komo Lamin Silla ye a fo, Soroba motoo, ŋa motoo taayi, bo Gambia UDP-nkoolu, Gambia UDP-nkoolu, diaspora, Soroba, Alaaji Soroba, ŋa motoo taayi a la, fo si motoo soto saayiŋ. Saayiŋ wo baata tewo keleŋ na bankoo kaŋ, ntolu no more again, moo moo ye moo maa, n be ɲoo butundi la, a te baayi la. Who are them? Ate mu moo le siifaa le ti. Ka motoo kundi moo ye ka bula le kaane, bari Soroba, a kuŋo, moo kendoo le fanaŋ maa duŋ, ate hati le fanaŋ, duŋ a ye ɲiŋ muta ɲaameŋ, ɲaamaatoo le mu ti, i meŋ feŋ loŋ. So, ko Soroba ye good moo ne ke wo to. A ye muta ko faloo le mu ite ti. A be fayata. Bari niŋ i ye a ke kotenke, niŋ i ye a ke kotenke, i la kurutoo be a sikka la kolomoo la, a te baayi la. Ate ka maa ɲaadii le? Moo meŋ ye i maa, i maŋ feŋ ke a la. I ka taa moo taa, i ka advantage wo te jaaya kaŋ. Fo ite mu jumaa ti? Ko ate le mu mansa ti. Fo mansa nte bo le moolu kaŋ ne? Mansa nte luwaa tiɲaa la le baŋ? Ŋa mansa nte luwaa respect la le. Bari niŋ a tuta i ye a sika la buloo la, niŋ a tanta, i be a laa la n kuŋo to niŋ a ye taa. N be ŋa ɲoo butundi kendeke, meŋ do or die. Moolu muta ali kamma saayiŋ. Fo a dula ntolu noŋ, ntolu semboo warata, ntolu laa noŋ, ntolu siyaata ali ti. La Democrat Party siyaata, the problem of Gambia, ate bee mu la Democrat Party le ti. Moolu be faa la suutoo niŋ tiloo. A ɲaa be moolu be faa la suutoo niŋ tiloo. Bari doo be yemaŋ na suutoo niŋ tiloo. Ali la président maŋ moo hati, a maŋ moo neŋ, moo faa de, a maŋ moo Gambia diŋo kono hati feŋ na. Moolu faa suutoo niŋ tiloo, moolu faa tiŋo to. Lopitaanoo boorita jee. Feŋ te lopitaanoo to. Gambia diŋolu ye moolu so booroo la naŋ from 40 feet container, Faraba Bah Barrow ye a yemana, ye a dii Faraba Bah Barrow. Gambia diŋolu ye booroo samba naŋ pour meŋ ye a loŋ ko i si moo test from America. I ye a effort naŋ. Atolu maŋ feŋ bondi, Massachusetts feŋ bondi, i ye a effort, hani saayiŋ a be laariŋ a nooto. Hani saayiŋ atolu le fee moolu ye faa. Fo atolu lafita Gambia le, atolu ye a loŋ Gambia diŋolu, Mansakunda le faa atolu la le baŋ? Safinte so le ɲiŋ moo ti ma na booda. I be faniyaa fo la, i be wolu feɲe kuntu. Woto n baadiŋ Gambiyanoolu, ali ŋa n buloo dii ɲoo la, ŋa bankoo bondi. Ali ŋa ɲoo kanu. Moo fele a be faa kaŋ baa kono, abundant. Barrow meŋ lafita Gambia la, Barrow meŋ lafita Gambia diŋolu la, Barrow meŋ lafita Gambia diŋolu sooraa la, Barrow ye moolu la feŋolu bee taa i la. Pooroo bee taata, GPM be ka wo fo. Saaroo wo tumoo, saaroo kiloo ka bo jee 24/7. Agriculture fele, fele, agriculture taata, a faata dak. Demba Sabally maŋ tara feŋ ne la meŋ ka naa feere Zuwa niŋ wolu ye a fo ti. Sumaila Ceesay fanaŋ, a fanaŋ the same thing. Lamin Samateh, n te wo fo la. Maŋ something Sillah fanaŋ, fanaŋ n te wo fanaŋ fo la. Barrow Mansakunda ko maŋ tara dookuu la jee, bari tiɲaaroo dammaa, no baata dammaa be Mansakunda kono. Kono wo le be n na maanoo bannandi la. Jawara time hani Yaya Jammeh naa, Yaya Jammeh ɲaa, yaa, wallahi, samaa kono moolu ka tiyolu samba sobula ne moolu ye. Niŋ i maŋ tara samaa doo la, i ka tiyo taa. Niŋ samaa banta, i ye a pontu suma, i ye a joo. Baa, wo le mansayaa ti. I ka maanoo taa, i ka maanoo order moolu ye, i ka maanoo samba moolu ye, maanoo samba moolu ye, i buka a samba moolu ye, ka a pata banko diŋolu teema, provinces. Bari wo maanoo Faraba Barrow ke ɲiŋ wolu la, ka taa wo maanoo taa ka a distribute Gambia NPP-nkoolu ye. Baa fo Faraba Barrow, ate taa mu Gambia ti, ate taa mu Gambia ti baŋ? Jumaa faa taa mu Gambia ti? Moo baa taa ne Gambia ti, moo faa taa ne Gambia, Gambia belongs to the Gambia people. Fo ɲiŋ Mansakunda tule baa niŋ faata Gambia baa ti baŋ? Gambia diŋolu be ɲoo konnantiyaa la, be ɲoo haasidiyaa la, be wuli a fula mu ɲoo ye, wo nte na bankoo kanu la. Haa, Gambia. Small country like Gambia. Small country, two point how many million people, boy. Hani saayiŋ ntolu buka taa koomanto, doo buka taa ɲaa la, ka taa, doo ka taa Red Sea, doo be kuruŋ jibe baa le kono saayiŋ teŋ. We are in dangerous places. Wuliyaa fo be keeriŋ, jaahiliyaa be keeriŋ, kaafiriyaa be keeriŋ, konnantiyaa be keeriŋ na bankoo kaŋ. Aduŋ ko bankoo bi taa noo le. Hani i si Alkuraanoo karaŋ fo siiɲaa billion 1 a taa. Parce que faniyaa be taama kaŋ fo tooɲaa burukata Gambia. Ɲiŋ mu tooɲaa ti. I si Alkuraanoo karaŋ ko siiɲaa million 1, bankoo te taa noo ɲaato. Niŋ a maŋ tooɲaa maŋ sabati. Niŋ a maŋ tooɲaa maŋ sabati. Wallahi a te taa noo, bankoo te taa noo. Sonko, Sonko, Bamba le ka kanoo baŋ. United Democrat Party, NPP, Gambiyanoolu ye bo ali to biriŋ bii fo sumandiŋ, a bii, m be n na partiyo ɲiŋ m be a support la 100%, ɲiŋ kata m be a defend la fo 24/7, do or die. Who are them? Atolu mu moo sifaalu le, fo atolu taa mu Gambia ti? Niŋ moolu ko daara atolu ka tiɲaaroo la, because be wuliyaa fo la, ko wuli feɲe kuntoo. Waranta maakuyoo, musu baa la bara kumboo mu yoo, kunoo le be n na maanoo baŋ. I ye n na kodoo bee baŋ, i ye n na kodoo bee subu domandoo, i ye a bee kilanta ɲoo to, n maŋ taa noo dulaa to. M bi taa miŋ to, baloo te keeriŋ bankoo kaŋ. Baloo feŋ bee daa jee, niŋ ŋa feŋ ke jee, a wo malubali maa, atolu ye ali la duu saanoo. Ko mansa ka naa, mansa bi naa ma, n dunta jaŋ, n finta jaŋ, n sambata jaŋ, a ɲoŋ wuli feŋ kuntu, a ɲoŋ jaahiloo duu, ate ɲoŋ wuli feŋ kuntu, a te keeriŋ. Niŋ i ye a moyi banku diŋ kuruŋ, niŋ i ye a moyi mandinka diŋ furuŋ, barakantaŋo. Ate buka malu, duu saanoo buka malu. Ɲiŋ duu saanoo buka malu, duu saanoo te loo la social media ka diyaamu, billahi. Bari malubaliyaa be a sondomoo kono, a buka malu le. Malubaloo ka maa teŋ ne. Ɲiŋ duu saanoo ka malu, malu duu saanoo loo la social media, ka duu moolu be a je la, moolu be a kuliyaa kuma fo, a ka meŋ be fo, a be faniyaa. Mansa bi naa moolu tara i la pour ka maanoo samba naŋ Gambia bankoo kaŋ. Moolu ye feŋ maanoo meŋ samba naŋ. Muŋ na, businessmanoo be ite control la. Businessmanoo be ite business, a be feŋo ke ite ye. A be kuwo ke ite le. Ite si kuwo bo businessmanoo la? Ite si feŋ noo businessmanoo baŋ? Businessmanoo be meŋ ke la, a be wo ke la, by and force, ite kuwo noo jee, because a ka i bribe le. Ite mu wuli feŋ ko, ite duu saanoo, ite mu naafikoo le mu ti, wuli feŋ kuntoo le mu ti. Niŋ ite ka malu, ite te loo la media to i ka diyaamu, you shall know. Bari i buka malu le. I buka malu le, you shall know. Malubaloo ka maa teŋ ne. Senegal kuruŋo dii ntolu la for example, 25 dalasi or 3 dalasi. Itolu ka a dii ntolu la dalasi 100, dalasi 50. Out of 3 euro, 3 dalasi. Itolu ka profit doo le soto jee. NPP nkoolu, alitolu ɲaa be a la, alitolu be a ma la, ali be haasidinteyaa niŋ konnanteyaa la, jaahiliyaa niŋ kaafiriyaa la. Alitolu NPP nkoolu. Moo kendoolu be jee, niŋ n ko NPP nkoolu, moo kendoolu be jee le. Bari moo furuŋolu le siyaata, siwaa meŋ be dalasi fo. Moo barakantaŋolu le siyaata. I be loo la dalasi, i be loo la media to. I be wuliyaa kumoolu fo la aniŋ haasidiyaa niŋ naafikiyaa. I naa fanaŋ ka, i naa gas power saŋ 1000 dalasi, i naa 300 dalasi bondi wo kono. Hama, i naa 300 dalasi out of 1300, i 700 ye wo tu ite faŋ bulu. Bari Gambia. So saayiŋ Senegal la wo billion meŋ be ntolu la, a buka soto ɲaadii le? Eyi, ali ŋa tooɲaa fo ɲoo ye de. Ali ŋa bo koriyaa faasaa kaŋ. Ali ŋa tooɲaa faasaa kaŋ. Ali daa Ala la. Ali ŋa tooɲaa fo, Ala ko ŋa tooɲaa fo. Ali ŋa bo faniyaa kaŋ, NPP koolu. Silaŋ wo ti, Senegal la billions meŋ be Gambia noo la, about 1.1 billion dollars meŋ be Gambia la. Wo sotota ɲaadii le? Ite be kuraŋo dii la ntolu la 3, Senegal be a dii la ntolu la 3 dalasi. Ite be a saŋ na ntolu ma 1150 dalasi. Silaŋ muŋ ne ye a tinna juloo sotota alitolu la, ntolu Gambia diŋolu la? Muŋ ne ye a tinna ali be gas power saŋ 1000, i ye 300 bondi jee, i ye 700 ye tu i bulu? Silaŋ juloo be tara la Gambia noo la ɲaadii, Gambia diŋolu? Niŋ a tara baataa te keeriŋ. Ali ŋa ɲoo ɲininkaa wo la. Gambia, ali ŋa ɲaa yele. Gambia, ali kana ke toolee ti. Ali kana ke faŋ jawoo ti. Ali kana ke faŋ ɲoo konnanteyaa ti. Ali kana ke ɲoo haasidiyaa ti. Ali kana ke bankudiŋ kuruŋo ti. Ali ŋa ke bankudiŋ kendoo ti. Ali ŋa n na bankoo kanu, ŋa n faŋo kanu, ŋa n diŋolu kanu, ŋa n maamaariŋolu kanu, aniŋ n momoorulaalu sooma, ŋa loo plan. Ntolu be taa la, we all going. N te tu la bankoo kaŋ. Woto n ɲanta miira la n na yooma luŋo, n na yooma luŋo, n ɲanta miira wo la. Ntolu be taa, ko naafuloo be taa. Feŋ te naafuloo. Duniyaa Gambia be, Gambia naafikoolu be baluu kaŋ muŋ na, naafi kodoo, moo bankudiŋolu la naafi kodoo. Meŋ ka bo bankudiŋolu koo kono. I ko ka baluu wo la. Donc bankudiŋolu i ko le kunaami. Ali maŋ tara sinoo la. Alamaa Allahu subhanahu mansa kaliŋ ke, ali mansakundaa, Firawuna mansakundaa meŋ Gambia, a la haamaariŋo, Alamaa Ala ye i buruka. Kila horomoo. Bari Gambia, ali ŋa deŋ ɲoo la. Ali ŋa deŋ ɲoo la. Ali ŋa deŋ ɲoo la, ŋa n na bankoo kanu. Ali ŋa deŋ ɲoo la, ŋa n na bankoo. Ka bankoo kanu, waajiboo le misilimeyaa kaŋ. Ali ŋa bo konnanteyaa ndemmaa teema. Let's love each other. Ali ŋa bo faadiyaa, Gambia diŋolu, ntolu le ka ɲoo futuu ɲoo ye. Ntolu le ka ɲoo baadee. Ntolu le ka taa ɲoo la futuwo la. Ntolu le ka taa ɲoo la kulliyoo la. Ntolu le ka beŋ dulaa kiliŋ. Bari niŋ divide and rule jumaa la samba la meŋ ke Adama Barrow ti. Si fatanfansoo. Adama Barrow la, i implement ne bankoo kaŋ. Yahya Jammeh ye a kuyi le, Barrow naata a wutu, a tutu, fo a moota saayiŋ. Ka sifansoo dammaa, dammaa, dammaa duŋ teema, bente, fente a niŋ Mandinka diŋ furuŋo meŋ be NPP. Niŋ Mandinka diŋ barakantaŋolu meŋ be NPP. Nte le ye a fo. Maa be jee fo, moo kendoolu be jee. Bari ɲiŋ moo barakantaŋolu le be jee, meŋ ka taa loo siyolu kono ka a fo UDP Mandinka party. Ite faŋo Mandinkoo ti, i ka kuburoo taa, i ka a bula juu butoo kono, i ka a fata. Let's tell the truth. Ate Mandinka diŋ furuŋolu. Ka taa dii platform, ka loo platform o to, ka a fo UDP Mandinka, ite mu muŋ ne ti, fo NPP Mandinkoolu to baŋ? NPP, the population of the NPP, a bee Mandinkoolu le ti. So why ite ka a fo UDP mu Mandinka party le ti, no UDP, NPP Mandinkoolu le siyaata jee? Ali be konnanteyaa niŋ haasidiyaa niŋ baataroo faasaa. Mandinka diŋ furuŋo le be jee, ali la NPP kono. Ɲiŋ Mandinka diŋ barakantaŋo te keeriŋ, ɲiŋ Mandinka diŋ furuŋo te keeriŋ. Maa bee fo, bari minnu be jee, ite moo furuŋo le be jee. Moo barakantaŋo le be jee, minnu te feŋ ne fo self interest. I maa ye NPP, APRC naata, i ye a bee fucking yaas bondi jee, moo barakantaŋo. A te baraka la, especially meŋ be diaspora. Especially meŋ be diaspora, ɲiŋ wuloo, ɲiŋ naafikoo, ɲiŋ bankudiŋ kuruŋo te keeriŋ, meŋ be diaspora. Hey, UDP ka meŋ noo, a la keebaa, NPP diaspora. United Democratic Party fele Atlanta bii. Ali a ke baŋ, because a baraka te ali la, a soobeeyaa te ali la, ali be fuuruŋ ne ko funtoo. Because ŋaniya te ali la, a baraka te ali la, a te a ke noo la. United Democratic Party ka meŋ create duniyaa kono taariŋ, biriŋ America, Europe, Asia, Gambia, Africa. Party jumaa ka a ke, niŋ a maŋ ke UDP ti? Ali la party buka feŋ kolu ke noo, ali maŋ feŋ ke noo ali faŋ ye. Ali te feŋ ke noo la, ali maŋ feŋ ke noo Barrow ye, ali maŋ feŋ ke noo NPP. Ali maŋ feŋ ke noo la ali faŋ ye. Niŋ a maŋ ke konnanteyaa niŋ haasidiyaa niŋ wuliyaa fo ti, niŋ daa ɲiŋ forumolu kono. Alitolu meŋ be diaspora. Ali be wuliyaa dammaa le, naafikiyaa le, alitolu Mandinkoolu fuuriŋolu. Kay ŋa tooɲaa fo ɲoo ye de, ŋa rasi tooɲaa taba. I ka understand? Alitolu ɲiŋ Mandinka fuuriŋolu le be moolu la bankoo kasaara kaŋ. Because i be alitolu le use kaŋ. I be alitolu le use kaŋ le spade by spade. I be alitolu le use kaŋ le spade by spade. Tooɲaa fo niŋ Ala ye diyaa. Hadamadiŋo ɲanta puru ka tooɲaa fo i daa la. Misilime ɲanta puru ka tooɲaa fo i daa la. Bari fanaŋ a be keriŋ, moolu la naafuloo be kasaara la. How many billions of billions of billions of billions of billions of billions of dollar or niŋ euro meŋ kasaara Gambiya bankoo kaŋ? Audit report be a seŋ kaŋ ne luŋ wo luŋ, ali tuloo be a la, bari hani ali te soŋ na. Because kaafiroo buka faŋ soŋ, kaafiroo niŋ i ye kumoo fo a ye, i si wuli beroo le moo. A buka soŋ. Yoo, moo taŋ kono, assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. N baadiŋ Gambiyanoolu, ali lamoyi niŋ hakkiloo la, kana lamoyi niŋ jusoo la, ŋa ɲoo lamoyi. N baadiŋ Gambiyanoolu, Gambia, ali ŋa lafi n na bankoo la Gambia. Gambia belongs to Gambia people. Gambia diŋolu le taa mu Gambia ti. Moo te naa gada Gambia diŋo kuŋ ntolu ye. Gambia diŋolu le taa mu Gambia ti. Woto, n baadiŋ Gambiyanoolu, ali ŋa deŋ ɲoo la, ŋa kafu ɲoo ma, ŋa kafu ɲoo baa kiliŋ faa kiliŋ, ŋa politikoo landi jee. Ŋa ɲiŋ bankoo, ŋa ɲiŋ mansakundaa ŋa a buruka. N baadiŋ Gambiyanoolu, ali ŋa deŋ ɲoo la, ŋa buloo dii ɲoo la. Ɲiŋ nte politika kuu ti, ɲiŋ nte parti kuu ti, ɲiŋ nte sii kuu ti. Ɲiŋ mu ntolu faŋo ti, meŋ keta Gambia ti. Meŋ keta ntolu la Gambia ti, meŋ keta Gambia ti. Gambia diŋolu le taa mu Gambia ti. Woto ali ŋa n buloo dii ɲoo la, kaatu n na bankoo be ɲaameŋ, n na bankoo buka taa kuu. Moo doolu lafita diyaaroo, moo doolu be tiɲaaroo la. Woto n baadiŋ Gambiyanoolu, nte be ali daani Ala niŋ kiilaa, ali ŋa n buloo dii ɲoo la, ɲiŋ nte politika kuu ti, ɲiŋ nte parti kuu ti, ɲiŋ nte sii kuu ti. Ali ŋa n buloo dii ɲoo la, ŋa ɲiŋ mansakundaa buruka. Fo ŋa a je n buruka ɲaameŋ. N baadiŋ Gambiyanoolu, alitolu faŋo ye a je, bankoo koleyaata ɲaameŋ. Barrow taata China. A maŋ feŋ daani jee. Fo ate ko lopitaanoo meŋ ye a loŋ ko State House lopitaanoo, ate ko wo le daani Gambia diŋolu. Aniŋ siloo, wo dammaa. Senegal la président meŋ ka Diomaye Faye ti. Ali bee ye a je le. Diomaye Faye loota kuwo meŋ na, hama, China bankoo kaŋ. Biriŋ a siloo, a lopitaanoo, a jiyoo, a kuraŋo, a senoo, no? Ali ye a je a taata loo tiyee tuloo, ka tiyee tuloo bondi ɲaameŋ, comme Senegal si baloo ɲaameŋ, tiyee tuloo maa, niŋ si export ɲaameŋ, ka a bondi Senegal ka a samba bankoolu kaŋ, baadiŋ Gambiyanoolu. Atolu le manseleyaa naata meŋ, ate ye meŋ demand, baadiŋ Gambiyanoolu, ali Adama Barrow, a ye muŋ ne demand, ntolu la mansa? Wo le a ko State House, lopitaanoo, aniŋ siloo. Baadiŋ Gambiyanoolu, fo nto siloo, m be wo domo la le baŋ? Baadiŋ Gambiyanoolu, ali ŋa ɲoo ɲininkaa wo la. Siloo, wo ɲanta domo la le baŋ? Siloo meŋ mu siloo ti, a ka domo le baŋ? Lopitaanoo meŋ be lopitaanoo ti faŋ kunna to la, meŋ ka Royal Victoria Hospital ti, wo be tiɲaariŋ. Feŋ te lopitaanoo to. Muŋ ne ye a tinna lopitaanoo meŋ be, lopitaanoo State House, a ɲanta je duniyaa banku jumaa le kaŋ, baadiŋ Gambiyanoolu? So Barrow ka ate faŋo kuŋo miira, Gambia diŋolu kuŋo a maŋ wo hati, baadiŋ Gambiyanoolu. Billahi, wallahi, tallahi, Gambia diŋolu, niŋ meŋ mu tiyoo siti, ŋa ɲiŋ mansakundaa buruka, Barrow niŋ a la mansakundaa buruka, Firawuna niŋ a la mansakundaa niŋ a la Haamaanoolu buruka, Gambia be tuu naŋ na. Nte wuloo le ye a fo ali ye. Meŋ ye a loŋ ko China be feŋo meŋ dii la moolu ye free, hani ate be ke, hani ate meŋ ke gratis faŋ, i be donto la a la. Bari donto, for example, n si a fo hani ate donto la mu. Bari Diomaye Faye jiibee a ye meŋ demand, ken ka bankoo diŋolu ye. Gambiyanoolu. Ate ye a moyi Barrow mansakundaa lafita Gambia diŋolu la. Muŋ ne ye a tinna State House, lopitaanoo be soto la wo to, State House. A ɲanta duniyaa banku jumaa le kaŋ State House ye a fansuŋ lopitaanoo soto, meŋ ye a loŋ ko a ɲanta ke fansuŋ lopitaanoo ti, bari meŋ doolu. Ali ŋa ɲoo ɲininkaa wo la baŋ. Fo a ɲanta ke la baŋ? Ate faŋ kunna to le meŋ ye a loŋ ko Royal Victoria Hospital, feŋ te jee, banku doolu be tooraariŋ, banku doolu be bataariŋ, boo te lopitaanoo to. Aniŋ agriculture minister taata, aniŋ health minister taata. Wo doodoo meŋ loo naa fayi, bari dindiŋ mereŋo jiibee. A taata loo la, doo taata a dii a la bankoo diŋolu ye. Diomaye Faye, hey. Bankoo dii dookuulaa, bankoo diŋo, bankoo dii dookuulaa, dookuulaa dii banku diŋo, dookuulaa ka bankoo dii wo le la. Bari meŋ ye a loŋ ko a maŋ tara dookuu la bankoo kaŋ, meŋ ye a loŋ ko a ka tu siinoo niŋ domoroo dammaa la, wo te banku dookuulaa ti. Ntolu le mansakundaa, ali ŋa a buruka, Gambia diŋolu, ali ŋa n buloo dii ɲoo la, ŋa ɲiŋ mansakundaa buruka. Billahi, niŋ m maŋ mansakundaa buruka, Gambia a be tuu naŋ na. Wo duŋ m be a fo la Gambia diŋolu ye ko, Barrow maŋ sekundaa meŋ laa Gambia diŋolu la. Muŋ ne ye a tinna, n baadiŋ Gambia diŋo, ŋa a ɲininkaa. Fo State House, lopitaanoo be soto la wo to ɲaadii le? A taata façon lopitaanoo soto la kani, maŋ kamankundaa. Lopitaanoo maŋ kamankundaa. State House fo be, lopitaanoo meŋ faŋo be ate faŋ kunna too la. Lopitaanoo boolu te wo to. Laaraŋ te jee. Feŋ feŋ te jee. Hani kuloo fo faŋo te jee, n baadiŋ Gambia diŋolu. Hani bennewo faŋo te jee, n baadiŋ Gambia diŋolu. Ate ɲiŋ maŋ sekundaa lafi Gambia diŋolu la. Barrow maŋ lafi Gambia diŋolu la. Barrow maŋ lafi Gambia diŋolu. Barrow lafita domoroo le la doroŋ aniŋ kodoo, naafuloo, a banta. Niŋ kodoo meŋ be Barrow bulu, Barrow is a multi-millionaire. A ka meŋ fo, a ka a fo 2 billion, 2 million, 2021 karte fo. Tooɲaa tooɲaa. Meŋ be Barrow account, a maŋ wo fo. 2021 election, meŋ be Barrow account, a maŋ wo fo. Bari ali ŋa taa, siŋ be duuma, saa be duuma. Luŋ be luŋ joolaa te baayi la. N baadiŋ Gambia diŋolu. Alitolu ko Barrow lafita Gambia la, fo a maŋ lafi Gambia la? Ŋa ali ɲininkaa, Gambia diŋolu. Barrow maŋ lafi Gambia diŋolu la. Billahi, Barrow maŋ lafi Gambia diŋolu la. Barrow ka a kuŋ koloo le miira, a kuŋ koloo le mu, aniŋ domoroo, a dimbayaa, a banta. Barrow faŋ maŋ baadiŋ soto meŋ ye a loŋ ko bari ka Barrow taa ka a yaamari. Bari mennu be a nooma teŋ, mennu ye Barrow muta teŋ, wolu maŋ lafi Barrow la. Mennu be Barrow nooma teŋ, wolu maŋ lafi Barrow la. Wolu be Barrow nooma naafuloo dammaa la. Naafuloo, naafuloo. I be moo la bankoo naafuloo bee kasaara. I be moo la bankoo naafuloo bee suuɲaa. Gambia diŋolu be tooroo kaŋ, Gambia diŋolu be mantooroo kono, Gambia diŋolu be masiiboo dammaa le kono. Suutoo niŋ tiloo, konkoo be keriŋ bankoo kaŋ, mindoo be keriŋ bankoo kaŋ, kuraŋ maŋ soto, jii maŋ soto, jaakendeyaa maŋ soto, siloo te jeeriŋ. Fonto ite siloo domo la le. I taata China, ite maŋ feŋ diimaa, niŋ a maŋ ke siloo ti, aniŋ lopitaanoo, State House lopitaanoo, n baadiŋ Gambia diŋolu. Wo ɲanta ke la le baŋ, n baadiŋ Gambia? Ali ŋa ɲoo ɲininkaa wo la. Fo wo ɲanta ke la baŋ? Ali lamaa niŋ hakkiloo la, kana lamaa niŋ jusuboo la. N ka meŋ fo teŋ, this is quite fact. Ali ŋa tooɲaa fo ɲoo ye, ŋa taa sii tooɲaa taba, Gambia diŋolu. Misilime diŋo ɲanta pour ka tooɲaa fo taa la, ali ŋa faniyaa bula, ali ŋa faniyaa bula ka tooɲaa sabatindi Gambia. Niŋ n maŋ faniyaa bula ka tooɲaa, niŋ n maŋ faniyaa bula ka n be tooɲaa fo bula kaŋ, wallahi Gambia taa ɲaa noo yaa. Parce que hadamadiŋolu, misilimoolu ye daa soroŋ ne, i buka paree pour ka tooɲaa faasaa. I be faniyaa faasaa la, i be tooɲaa buruka la. N baadiŋ Gambia diŋolu. Fo wo ɲanta ke la? N ŋa ɲininkaa wo la. Wo ɲanta ke la baŋ? Ɲiŋ a taa baa ɲaama. Fo wo ɲanta ke la baŋ? Misilime diŋolu, ite ko ite misilimoo ti, ite ko ite ka seli le, i ka suŋ. Ite ko ite Ala subhanahu wa taala mansa kiliŋkewo. Ite duŋ ko suŋ le, i ka seli. Ite be faniyaa barkandi le, i be tooɲaa buruka la, Gambia diŋolu. Wo ɲanta ke la le? Ŋa wuli fula jamfa.